Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 522. Aji laga povitra kitab puribole tu Joshua chapters 18 through 20. Joshua chapter 18. Bachi kena thakia jaga laga bhag. Aru Israel laga bacha khan laga pura mondoli Shiloh te eke logote joma hoise, aru tate mondoli laga povitra triple ghor rakhise, aru utu jaga taikhan osor te haraise. Aru Israel laga bacha khan majo te tate satta jati khan thakise, jun khan itya bi nijor jaga pa nai. Aru Joshua Israel laga bacha khan ke koise, "Apuni khan utu jaga ke jai kena lobole kiman deri kuribo? Je jaga apuni baba khan laga Ishwar utu Malik apuni khan ke dise. Apuni khan ekta ekta jati majo pura tinta tinta manu khan ulai kena dibi. Aru ami taikhan ke phatabo, aru taikhan uthibo, aru utu jaga te jabo. Aru utu jaga ke thakia hisab te bujibo. Aru taikhan aru bi ami osor te ahibo. Aru taikhan itu ke satta bhag te bhag kuribo. Juda dakshin te nijor jaga te thakibo, aru Joseph uttar te nijor jaga khan te thakibo. Itu nimite apuni khan utu jaga ke satta bhag te bujabi. Aru yate ami osor te itu laga jankari anibi. Titya ami yate ami khan laga Ishwar utu Malik osor te apuni khan nimite baji khilibo. Hoile bi apuni khan majo te Levi jati khan laga eku bhag nai. Kile koile utu Malik laga pujari kuria he taikhan laga bhag ase. Aru Gad, aru Reuben, aru Manasseh laga adha jati Jordan piche phorap te nijor jaga paise, ji utu Malik laga nokor Moses taikhan ke dise." Aru utu manu khan uthise aru jaise, aru Joshua taikhan ke samjaise, jun khan utu jaga bujibo jaise, koise, "Jabi aru utu jaga te berabi, aru itu bujibi, aru ami osor te aru bi ahibi, titya ami yate Shiloh te utu Malik osor te apuni khan nimite baji khilibo." Aru utu manu khan jaise, aru utu jaga pura par kurise, aru ekta kitab te itu laga town khan ke satta bhag kuri kena bajaise. Aru Shiloh te Joshua aru manu khan osor te aru bi wapas ahise. Aru Joshua Shiloh te utu Malik osor te utu manu khan nimite baji khilise. Aru tate Joshua Israel laga bacha khan ke utu jaga taikhan laga bhag hisab te bhag kuri kena dise. Benjamin ke dia jaga. Aru Benjamin laga bacha khan laga jati laga baji taikhan ghor manu khan hisab te uthi ahise. Aru baji te taikhan laga kinar hoise Juda laga bacha khan aru Joseph laga bacha khan majo te. Aru uttar te taikhan laga desh kinar asile Jordan pura. Aru uttar te utu desh kinar uthi kena Jericho kinar pura jaise. Aru opor te pahar khan hui kena paschim phine jaise. Aru itu ulai kena Beth Aven laga sukha jungle te jaise. Aru utu desh kinar tate pura par kuri kena Luz phine jaise. Luz laga kinar te je Bethel ase, dakshin phine, aru utu desh kinar niche Ataroth Addar te jaise. Utu pahar osor te, je niche Beth Horon laga dakshin phine ase. Aru utu desh kinar tate pura loise, aru dakshin phine utu samundar kinar ke gol kurise. Utu pahar pura jun dakshin phine Beth Horon age ase. Aru itu ulai kena Kirjath Baal te jaise, je Kirjath Jearim ase, Juda laga bacha khan laga ekta town. Itu paschim bhag asile, aru dakshin bhag asile Kirjath Jearim laga piche pura, aru utu desh kinar ulai kena paschim te jaise, aru ulai kena Nephtoah laga pani kua khan te jaise. Aru utu desh kinar niche pahar piche ahise, je Hinnom laga chokora laga pahar niche pura ase, pura age ase, ji uttar te lamba manu khan laga bahar niche te ase, aro Hinnom laga bahar niche jaise, dakshin te Jebusi kinar te, aro niche En-rogel te jaise. Aro uttar pura jaise, aro En-shemesh te ulaise, aro ulai kena Galilot phine jaise, ji opor Adummim te jabole ulta te ase, aro niche Reuben laga chokora Bohan laga pathor te ahise. Aro opor te uttar phine Araba laga ulta phine kinar pura par kurise, aro niche Araba te jaise. Aro utu desh kinar uttar phine Beth Hogla laga kinar pura par kurise. Aro utu desh kinar ulai kena dakshin te Jordan niche uttar te Nimok Samundar laga kinar te jaise. Etu asile dakshin laga kinar. Aro purab phine Jordan etu laga desh kinar asile. Etu asile Benjamin laga bacha khan laga bhag. Utu samundar kinar khan ke gol kuri kene tai khan laga ghor manu khan hisab te. Etia Benjamin laga bacha khan laga jati ghor manu khan hisab te town khan asile Jericho aro Beth Hogla aro Gezez laga bahar niche, aro Beth Araba aro Zemaraim aro Bethel, aro Avim aro Bera aro Ophrah, aro Kephar Hammonai aro Ophni aro Geba, 12ta town khan etu laga busti khan logote, Gibeon aro Ramah aro Beeroth, aro Mizpeh aro Kephirah aro Moza, aro Rekem aro Irbel aro Taralah, aro Zelah, Eleph aro Jebusi, ji Jerusalem ase, Gibeath aro Kirjath. 14 town khan etu laga busti khan logote. Etu ase Benjamin laga bacha khan laga jaga, tai khan laga ghor manu khan hisab te. Joshua chapter 19. Simeon ke dia jaga. Aro dusra bacha Simeon nimite ulai ahise, matlab, Simeon laga bacha khan laga jati nimite, tai khan ghor manu khan laga jati nimite, tai khan ghor manu khan hisab te, aro tai khan jaga asile Judah laga bacha khan laga jaga bhitor te, aro tai khan paise nijor jaga te Beersheba, nahoile Sheba, aro Moladah, aro Hazar Shual, aro Balah, aro Azim, aro Eltolad, aro Bethel, aro Hormah, aro Ziklag, aro Beth Markaboth, aro Hazar Susah, aro Beth Lebaoth, aro Sharuhen, 13ta town khan ase, aro etu laga busti khan. Ain, Rimmon, aro Ether, aro Ashan, charta town khan aro etu laga busti khan. Aro utu sob busti khan ji utu town khan ke gol kuri kena ase, Balat Beer tok, dakshin laga Ramat te. Etu ase Simeon laga bacha khan laga jati nimite jaga tai khan ghor manu khan hisab te. Judah laga bacha khan laga bhag pura Simeon laga bacha khan laga jaga asile. Kele koile Judah laga bacha khan laga bhag tai khan nimite bisi asile. Etu nimite Simeon laga bacha khan laga jaga tai khan laga jaga bhitor te asile. Zebulun ke dia jaga. Aro tisra bachi Zebulun laga bacha khan nimite ulai kena ahise, tai khan ghor manu khan hisab te. Aro tai khan laga jaga laga desh kinar asile Sarid tok. Aro tai khan laga desh kinar upor samundar phine jaise, aro Marala aro Dabashet te punjishe. Aro utu nodi te punjishe, je Jokneam age ase. Aro Sarid pura purab phine suraj uthia phine ghurise Jeslut, Tabor laga desh kinar tok. Aro etu piche ulai kena Daberat te jaise, aro upor Japhia te jaise. Aro tate pura purab te Gita Hepher te eki logote par kuri kene Itha Gazin te, aro ulai kena Rimmon Metoar te jaise Nea te. Aro utu desh kinar uttar phine Hanadon te gol hoise. Aru etu ulai kena Jephthah-el laga pahar niche jaise. Aru Kattath aru Nahalal aru Shimron aru Idalah aru Bethlehem, 12ta town khan etu laga busti khan logote. Isakar ke dia jaga. Aru Jehuda baji Isakar nimite ahise, Isakar laga bacha khan nimite taikhan ghor manu khan hisab te. Aru taikhan laga desh kinar asile Jezreel phine, aru Kesulot aru Shunem, aru Hapharaim aru Sihon, aru Anaharath, aru Rabbith, aru Kishion, aru Abez, aru Remeth, aru En-ganim, aru En-haddah, aru Beth-paziz. Aru utu kinar punjishe Tabor te, aru Sahazimah, aru Beth-shemesh. Aru etu laga desh kinar ulai kena Jordan te jaise. 16 town khan etu laga busti khan logote. Etu asile Isakar laga bacha khan laga jati laga jaga, taikhan ghor manu khan hisab te, utu town khan aru etu laga busti khan. Asher ke dia jaga. Aru panchta baji ahise Asher laga bacha khan laga jati nimite taikhan ghor manu khan hisab te. Aru taikhan laga desh kinar asile Helkath aru Hali aru Beten aru Akshaph aru Allammelek aru Amad aru Misheal aru paschim phine Carmel te punjishe aru Shihor-libnath te. Aru suraj uthia phine ghurise Beth-dagon te aru Zebulun te punjishe aru Beth-emek laga uttar phine Jephthah-el laga pahar niche te aru Neiel aru ulai kena baya hat phine Kabul te jaise. Aru Hebron aru Rehob aru Hammon aru Kanah, matlab dangor Sidon te. Aru etu piche utu kinar Ramah te ghurise aru mosto town Tyre te. Aru utu kinar Hosa te ghurise. Aru etu ulai kena Akzib laga kinar para samundar te jaise. Ummah aru Aphek aru Rehob, 22ta town khan etu laga busti khan logote. Etu ase Asher laga bacha khan laga jati laga jaga, taikhan ghor manu khan hisab te, etu town khan etu laga busti khan logote. Naphtali ke dia jaga. Chuita baji Naphtali laga bacha khan nimite ulai kena ahise, matlab Naphtali laga bacha khan nimite taikhan ghor manu khan hisab te. Aru taikhan laga kinar asile Helep pura, Alon pura, Zaanannim tok, aru Adami-nekeb aru Jabneel, Lakkum tok. Aru etu ulai kena Jordan te jaise. Aru etu piche utu kinar paschim phine Aznoth-tabor te ghurise. Aru tate pura ulai kena Hukkok te jaise. Aru dakshin phine Zebulun te punjishe. Aru paschim phine Asher te punjishe. Aru suraj uthia phine Jordan opor te Judah te. Aru bera thakia town khan ase Ziddim, Zer aru Hammath, Rakkath aru Chinnereth, aru Adamah aru Ramah aru Hazor, aru Kedesh aru Edrei aru En-hazor, aru Iron aru Magdal-el, Horem aru Beth-anath, aru Beth-shemesh, 19 town khan etu laga busti khan logote. Etu ase Naphtali laga bacha khan laga jati laga jaga, taikhan ghor manu khan hisab te, utu town khan aru etu laga busti khan. Dan ke dia jaga. Aru satta baji Dan laga bacha khan laga jati nimite ulai ahise, taikhan laga ghor manu khan hisab te. Aru taikhan laga jaga laga kinar asile Zorah, aru Eshtaol, aru Ir-shemesh, aru Ashalabon, aru Aijalon, aru Jithlah, aru Elon, aru Dimnadah, aru Ekron, aru Elteke, aru Gibbethon, aru Baalath, aru Jehud, aru Bene-berak, aro Gath Rimmon, aro Me Jarkon aro Rakkon, Japhia ke utu desh kinar logote. Aro Dan laga bacha khan laga kinar taikhan nimite bishi kumti hoise. Etu nimite Dan laga bacha khan uthi kena Leshem logote lorai kuribo jaise, aro etu luise, aro etu ke dao para marise, aro etu paise. Aro tate thakise, aro Leshem ke matise Dan, taikhan baba laga naam para. Etu ase Dan laga bacha khan laga jati laga jaga, taikhan ghor manu khan hisab te, etu town khan, etu laga busti khan logote. Utu jaga laga ses kam. Jitia taikhan utu jaga ke bhag kuri kena khotom kurise, nijor kinar khan te thakibo nimite Israel laga bacha khan Nun laga chokora Joshua ke taikhan majo te thakibo nimite ekta jaga dise. Utu malik laga khuta hisab te taikhan tai ke utu town dise, ji tai mangise, matlab Ephraim bahar te Timnath Serah, aro tai utu town banaise aro tate thakise. Etu khan ase utu jaga ji pujari Eleazar aro Nun laga chokora Joshua aro Israel laga bacha khan laga jati baba khan laga neta khan Shiloh te utu malik age baji kuri kena thakibole bhag kurise, mondoli laga pobitro triple ghor dorja te. Enika pura taikhan utu desh ke bhag kuria khotom kurise. Joshua chapter 20. Bachibole town khan. Utu malik Joshua logote bi kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan logote kotha kuribi, kobi, apuni khan nimite bachibole town khan rakhibi, ji nimite ami apuni khan ke Moses laga hath para koise. Titia utu morai dia manu jun kunba manu ke na jani kene aro na buji kene morabo tate pulabo paribo. Aro etu khan apuni khan nimite thakia jaga hobo, utu khun laga budla lua pura. Aro jitia tai jun utu town khan bitor te ekta te pulai kena jabo, utu town laga dorja te khara hobo. Aro utu town laga bura khan ke hunai kene tai laga kotha janai dibo. Tai khan tai ke tai khan logote utu town te lobo aro tai ke ekta jaga dibo. Titia tai tai khan majo te thakibo pare. Aro utu khun laga budla lua tai ke khetaise koile, titia tai khan utu morai dia ke tai hath te nadibo. Kile koile tai nijor osor manu ke najane kene moraise, aro tai ke poila pora khin kuria nohoi. Aro tai utu town te thakibo, jiman tok tai faisla nimite mondoli age khara nahobo, aro jiman tok utu homoi te thakia dangor pujari namoribo. Etu piche utu morai dia manu wapas ahibo, aro tai laga nijor town te ahibo, aro tai laga nijor ghor te utu town te ji jaga pora tai polaise. Aro tai khan rakhise Naphtali bahar laga Galilee te Kedesh, aro Ephraim bahar te Shechem, aro Kirjath Arba, ji Hebron ase, Judah laga bahar te. Aro Jordan laga dusra phine, purub phine Jericho ulta, tai khan rakhise Reuben jati pora bahar nathakia suka jungle te Bezer. Aro Gad jati pora Gilead te Ramoth, aro Manasseh jati pora Bashan te Golan. Israel laga sob bacha khan nimite etu town khan rakhise, aro utu najania manu nimite jun tai khan majo te thaki ase, titia jun bi kunba manu ke najani kene morabo, tate polabo, aro utu town laga budla lua laga hat te namoribo, tai mondoli age khara nahua tok. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro Pavitra Atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishware sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.